Театр ӑс панӑ пек нимӗнле хулӑн кӗнеке те пурнӑҫа вӗрентме пултараймасть, тенӗ Франсуа Мари Ароэ де Вольтер. Ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери иккӗмӗш оперетта фестивалӗ иртет. Унӑн хӑйне евӗрлӗхӗ, ҫӗнӗлӗхӗ ҫинчен юрӑ-ташӑ кӗвӗ уявне йӗркелекенсем хӑйсем каласа кӑтартрӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ хӑйӗн пултарулӑх сезонне оперетта фестивалӗпе вӗҫлени йӑлана кӗрсе пырать. Уяв премьерӑпа «Баядеры» икӗ пайлӑ опереттӑпа уҫӑлать. Ӑна лартма 5 миллион тенкӗ кайнӑ. Тӗлӗнмелле пуян декорацисем хатӗрленӗ. Хӗвел тухӑҫ халӑхӗсен тумтирне вара ятарласа Мускавра ҫӗлеттернӗ. Питӗ хаклӑ проект. Кунта Инди ҫӗршывӗнчи музыка та, ҫи-пуҫӗ те, тӑхӑнни те, йӑла-йӗрки те ҫавна кӑтартса паратпӑр ҫак пирӗн сцена ҫинче. Анчах та кунта тав сӑмахӗ каламалла пирӗн культура министерствине, пире ҫак костюмсемпе, ҫи-пуҫсемпе ҫавсене ӗҫлетме укҫа уйӑрса панӑшӑн. Эпир ӑна иккӗмӗш ҫул кӑҫал лартатпӑр. Пӗлетпӗр, хальхи вӑхӑтра йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ. Ҫак коронавирус пынӑ вӑхӑтра, паллах ӗнтӗ, пирӗн постановщиксем вӗсем Мускавран, Пермьран, вӗсене килсе ҫӳреме, паллах, йывӑр вӑхӑтсем те пулчӗҫ. Анчах та эпир ҫак ӗҫсене йӗркелерӗмӗр. Ҫак фестиваль уҫатпӑр, 2 кун пулать. Тепӗр хӑйне евӗрлӗх фестиваль программи Ильмар Кальманӑн хайлавӗсемпе пуян. Вӗсен шутӗнче маларах асӑннӑ «Баядера» тата «Сильва», «Мистер Икс» опереттӑсем. Сӑмах май, «Сильвӑна» Мари Республикин оперӑпа балет театрӗ илсе килет Чӑваш Ене. Ку спектакле харӑсах 70 ҫын хутшӑнать. «Сильва» пӗлӗтрен чуччупа ярӑнса анни, ытти асамлӑ сценӑсем ҫакӑ йӑлтах куракан асне кӗрсе юласса шанаҫҫӗ артистсемпе оперетта фестивальне йӗркелекенсем. Уяв яланхиллех гала-концертпа вӗҫленет. Гала-концерта илес пулсан, эпир кӑҫал кӗртрӗмӗр унта чӑвашла юрланисем те пулаҫҫӗ. Пире вӑл, паллах, кирлӗ, кирлӗ, мӗншӗн тесен пирӗн ытти регионсене ҫӳреме пулать ҫак оперетта музкомедипе ӗнтӗ. Унта артистсем нумаях вылямаҫҫӗ, нумайӑн мар вӗсем, 8 ҫын, 12 ҫын, 15 ҫын. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.